Tshotleho, Tshotleho, bofutsana bo bohloko bo hlaba pelo. Hangwana la pelo ya hae ithuta bohloko, a sa le monyenyane. Empa ngwana ka seke wa tela, meokgo ya hao e tla fela, letsatsi le tla tjhaba. Tshotleho, bofutsana bo bohloko bo hlaba pelo. Wa bophelo bo bofweng, baka tseha diaparo tsa hao, ba go bitsa ka mabitso, empa modimo bona meokgo ya hao. O tshabe ho sotleha, empa o seke wa tela. Ke sa hopola matsatsi ao, ke sa le ngwana, ke sa na le matsohong, empa pelo e tletse litoro. Diaparo tsa ka di ne di tabohile, ba tseha ha ke feta, ba mpitsa ka mabitso, ba etsa eka ha ke motho. Ka keresemese bana ba ba aperile diaparo tse ntjha, rona di shebile fela, dipelo tsa rona di robehile. I remember being broke with a dream in my chest, watching other kids shine while we struggle with less. Mama smiled through the pain, said, baby, don't cry. But I saw all the tears she was hiding inside. They laughed and my clothes made me feel like a stain. I walked home alone through the cold and the rain. No money in my pocket, no light in the room, but I promised myself I would fight through the gloom. I asked God at night, will my life ever change? Why does happiness always feel so far away? I was born with nothing, but I still had a dream, and poverty could never take that from me. Empa o seke wa tela. Ke sa hopola re shebela le filimi, tlong ya bahelani, bana ba bona ba thabile, rona re lutse re hutsitse. Ha motlakase o tima, ka kgutlela ekela, ka botsa modimo bosiu, ke hobaneng ha rona yeah, now that little child is stronger today, still carry memories that never went away. They saw the poverty but never saw the fight, never saw her crying alone in the night. She learned to survive when the world said no, turned every scar into a reason to grow. So if you're hurting, don't believe you're alone. Your darkest chapter doesn't mean you're gone. One day you look back and understand the pain. Every tear you cry was water in your name. You came from the struggle, but struggle won't stay. Keep walking, keep fighting, your son's on the way. What's happening?
tena Empo se